hkye hkrang la ai hte shaman chyeju gaw n bung ai. Hkye hkrang la ai lam gaw nang langai kam yang, nang langai sha lu na. Shaman chyeju chyawm ai na a marang e masha law law hpe hkam la shangun mayu ai. Yawng hte ngwipyaw kabu gara chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakawn nna shakram ai hku re. Dai gaw, dai ni gaw, anhte rau sha jawm n-gun la na hta e, hkye hkrang la ai lam hte shaman chyeju ngu ai ga baw hta anhte rau sha bai kalang bai jawm n-gun la ga. Yang gaw, nambat langai hkye hkrang la lam hpe shawng nna tsun yu ai. Hkye hkrang la lam ngu ai hpa baw ta? Hkye hkrang la lam hpe dai ni anhte gara hku chye na da ai? Dai ni anhte Hkristan ni hta hkye hkrang la lam hpe lam amyu myu hku na chye na da ni law law nga ai. Dai ni tsawra ai mungga hkam la nga ai nu wa hpunau wa, dai ni nang gaw hkye hkrang la lam hpe gara hku na chye na da ai, gara hku hkap la da ai? Anhte law law wa gaw hkye hkrang la lam hpe lam amyu myu hku na hkam la da chye ga ai. Rai timung, dai ni Karai Kasang a mungga hta hkye hkrang la lam hte seng na gara hku anhte hpe tsun da ai ngu hpe e, dai ni anhte rau sha jawm n-gun la ga. Yang gaw, hkye hkrang la lam hpe yu shaloi, hkye hkrang la lam gaw, nang langai kam jang, nang kam jang, nang lu na re. Nang n kam jang gaw, nang n lu ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hta dai hku asan sha anhte hpe tsun da ngut chyalu re. Dai ni anhte kalang marang anhte shadu ai, ngai hkye hkrang la lu jang, nye a nta masha ni, nye a kashu kasha ni hkye hkrang la lu na re ngu na anhte shadu ai. Ngai Yesu hpe kamsham yang, nye a nta masha ni yawng hkra de hkye hkrang la lu na, sumsing mungdan de du na re ngu na anhte ni kam ai. Dai hku n re, dai hku n re. Hkye hkrang la ai lam gaw, nang kam jang, nang sha lu na, nang sha lu na re. Kanu wa, kawa wa kam jang, kanu wa, kawa wa sha lu na re. Kanu kawa wa hkye hkrang la lu na, Yesu hpe kamsham nna, kashu kasha ni n kamsham yang, dai ni anhte kashu kasha ni mung hkye hkrang la n lu ai. Dai gaw Karai Kasang a mungga anhte hpe asan sha tsun da ai. Dai ni anhte kalang marang anhte hkam la da lam law law nga ai. Nawku jawng sa jang, nambat langai, hkalup hkam jang, poi daw sha jang, nawku hpung hta sharin achyin ai htung tara ni mahkra hpe hkan jang, hkye hkrang la lu na re ngu na dai ni anhte ni shadu ai, anhte ni kam taw nga ni law law nga ai. Nkau gaw, ngai hkalup hkam sai, ngai hkye hkrang la lu sai, dai hku shadu ai. Nkau mi gaw, ngai poi daw sha sai, ngai hkye hkrang la lu sai. Nkau mi gaw, ngai nawku jawng ayan na sa ai, nawku jawng galoi mung n pyat ai sha ngai sa ai, dai majaw ngai hkye hkrang la lu sai, ngu na dai ni anhte masha law law wa, Hkristan ni law law wa dai hku kam taw nga ai. Dai majaw, aten du jang hkalup hkam na, hkalup hkam ngut sai yang gaw, ngai gaw hkye hkrang la lu sai, sumsing mungdan du sai ngu na hkam la yin la da ni law law nga ai. Dai ni dai lam gaw anhte n jaw nga ai. Nawku hpung a sharin achyin ai htung tara ni hta, nawku hpung tara hta nga taw yang, anhte sumsing mungdan n du ai. Dai hkan na sumsing mungdan n du ai. Hpung shang na sumsing mungdan n du ai. Lai wa sai aten ni hta gaw hpung shang ai nga gai kajai gara lai wa sai. Dai gaw hpung shang na, hpung masha tai na hkye hkrang la n lu ai, sumsing mungdan de n du lu ai. Hkye hkrang la ai hpe anhte gara hku lu na ta nga jang e, Chyum laika hta ning nga tsun ai. Yawhan a laika daw kaba 1 kaji 12 hta, shi a amying ningsang hpe kamsham ai ni ngu ai, shi e hkap la mala ni hpe Karai Kasang a kashu kasha tai na ahkang shi jaw mu ai. Nang gaw asan sha re, shi a amying ningsang hpe kamsham ai ni ngu ai, shi e hkap la mala ni hpe, Yesu Hkristu hpe hkap la, shi hpe ngu shaloi, Yesu Hkristu hpe hkap la. Yesu Hkristu hpe gara hku hpa baw majaw hpa de hkap la na? Yesu Hkristu kaning di ya majaw anhte gaw Yesu hpe hkap la kamsham ra? Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw yubak lu ai, mara lu ai shinggyim masha ni re. Dai ni anhte yubak mara a majaw anhte gaw si ai ngu ai ari ngarai de anhte ni sa gring ai ni re. Ngarai si ari ngarai hpe hkrum sha gring ai ni re anhte ni. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpan tawn da ai shi a masha ni hpe shi ngarai de sa na ahkang n jaw ai, n kam sa shangun ai, dai de n kam du mat shangun ai, shi hpan tawn da, Dai majaw shi, shinggyim masha ni hpe shi tsawra na, shi a kasha shingtai Yesu Hkristu hpe mungkan masha ni a matu, shinggyim masha ni a matu shi jaw kau ai. Rai sa, dai yang gaw Yesu Hkristu gaw hpa baw galaw ya sai. Yesu Hkristu gaw anhte a yubak mara a matu, yubak a shabrai si ai ngu ai ari hpe shi nan nan anhte a gawng malai hkam kau ya. Anhte a gawng malai wudang ntsa hta jen noi si hkam ai, adup zingri hkrum ai, sai jahkaw ya ai. Anhte a yubak mara hpe shi a sai hte kashin kau ya ngut sai. Sai jahkaw ya ai, makoi mayang hkrum ai, masum ya nhtoi hta si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai, bai hkrung rawt wa ai. Dai ni Yesu Hkristu si hkam ai gaw nye a matu re, nye a yubak mara a matu re. Yesu Hkristu shi a sai de nye a yubak mara mahkra hpe shi a sai de kashin kau ya ngut sai, ngu hpe hkap la kamsham, gaja wa, anhte a myit masin kraw lawang kata kaw na myit mu myit hkut let hkap la kamsham ai wa chyu sha, sumse mungdan de du lu ai, hkye hkrang la lu ai re, hkye hkrang la lu ai. Yesu Hkristu hpe nye a hkye hkrang la Madu ngu na n hkap la ai, n kamsham ai kadai mung, sumse mungdan de n du lu ai. Nawku jawng gade sa u, hkalup gade mung hkam u, poi daw gade mung sha u, htung tara ni gade mung shadik u, Yesu Hkristu hpe nye a hkye hkrang la Madu ngu na n hkap la ai, n kamsham ai sha, hpung masha hta tai taw nga jang gaw, hkye hkrang la gara hku n lu ai. Si jang sumse mungdan de gara hku n du lu ai. Dai majaw hkye hkrang la ngu gaw, ngai kam nna nang hkye hkrang la n lu ai. Yesu Hkristu hpe ngai kamsham jang, ngai chyu sha hkye hkrang la lu na re. Nang kamsham jang, nang hkye hkrang la lu na. Nta hta kanu kawa ni Madu Yesu hpe hkye hkrang la matu na hkap la kamsham nna nawku ai kanu kawa ni gaw hkye hkrang la lu na, rai timung, tinang a kashu kasha ni Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na n kam jang, tinang a kashu kasha ni gaw ngam ta chyalu sha re, ngam ta chyalu sha re. Dai majaw hkye hkrang la ai ngu gaw asak hte seng. Dai majaw nang asak lawt na matu gaw nang kam jang, nang lawt na re. Nang n kam yang, nang n lawt ai. Dai ni Karai Kasang gaw dai ni mungga hta anhte hpe asan sha, anhte hpe tsun da ngut chyalu re ai. Dai majaw, 1 Yawhan, daw kaba 5 kaji 11 hte 12 hta mung, ning nga tsun ai. Dai sakse ga chyawm gaw, Karai Kasang a anhte hpe n htum n wai asak jaw ma ni ai hte, dai asak mung shi a kasha hta e rawng nga ai. Dai kasha hpe lu la ai wa gaw asak hpe mung a lu nga ai. Karai Kasang a kasha hpe n lu ai wa chyawm gaw, dai asak hpe mung n lu wu ai. Dai ni anhte hpe mungga hta asan sha tsun da sai. Karai Kasang a sakse ga, sakse ga gaw hpa baw ta nga yang, Karai Kasang anhte hpe n htum n wai asak jaw ma ni ai hte, anhte hpe asak jaw ai, hpa baw asak, htani htana asak, n htum n wai asak, majaw hkye hkrang la ai lam hpe anhte hpe jaw ai. Dai gaw kadai kaw ta nga yang, Yesu hta re, shi a kasha hta rawng nga ai. Dai majaw dai Yesu Hkristu hpe lu la ai wa she dai asak lu na rai nga ai. Htani htana asak hkye hkrang la ai ngu ai, htani htana asak hpe lu la na. Dai htani htana asak ngu ai hkye hkrang la lu ai wa chyu sha, Karai Kasang a kasha tai na ahkang lu ai. Karai Kasang a kasha tai wa chyu sha, sumse mungdan de shang lu na re. Karai Kasang a kasha n re ai ni gaw sumse mungdan de n shang lu ai, n shang lu ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe mungga hta asan sha anhte hpe tsun da nga sai, tsun da nga sai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte Hkristan ni, nang hkye hkrang la lam hpe gara hku na anhte chye na dai. Dai ni mi sha tsun sai masha law law wa gaw hkye hkrang la lam hpe ngai kam jang shi mung lu na shadu ai. Dai shing n rai, nawku jawng aya na sa na, hkalup hkam na, poi daw sha na, dai hku rai yang hkye hkrang la lu ai, ngu shadu ai. Dai hku n re ai, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai hku n re ai. Hkalup n hkam ra ai n ngu ai, poi daw n sha ra ai n ngu ai, nawku jawng n sa ra ngu n tsun mayu ai. Rai timung, hkalup hkam ai, poi daw sha ai, nawku sa ai, nawku hpung hta nga ai, htung tara ni hpe shadik ai ngu ai gaw, hkye hkrang la lu ngut ai, Karai Kasang a kasha ni matut na galaw na bungli re ai. Hkalup hkam ai, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham ngut ai hpang e hkalup hkam na matu re. poi daw sha ai, Madu Yesu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham sai, Karai Kasang a kasha rai sai ni, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai, chyeju Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe myit dum let poi daw sha na matu re. Nawku sa ai, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham ngut sai Karai Kasang a kasha ni, rau sha hpawng de let, Karai Kasang hpe nawku na, shakawn na, kungdawn na matu nawku sa re ai. Dai ni anhte shut taw nga ai. Anhte hkam la lam ni shut taw nga ai. Shut taw nga ai. Hkye hkrang la lu na matu nawku jawng sa shakut. Hkye hkrang la lu na matu poi daw sha shakut ai. Hkye hkrang la lu na matu hkalup hkam shakut ai. Nang Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na n hkap la n kamsham dingsang, hkalup gade mi hkam hkam, poi daw gade mi sha sha, na a matu hpa akyu n rawng ai, n rawng ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, hkye hkrang la ai lam gaw asak de seng ai re ai. Dai majaw, na a majaw masha ni, nang kam jang masha ni hkye hkrang la n lu ai. Nang kam jang, nang hkye hkrang la lu na, manang wa kam jang, manang wa hkye hkrang la lu na, ngai Yesu Hkristu hpe ngai kamsham jang, ngai hkye hkrang la lu na, Karai Kasang a kasha tai na re. Dai gaw hkye hkrang la ai lam re. Rai sa, yang gaw, shaman chyeju lam hpe bai anhte myit yu ga. Hkye hkrang la ai lam hte shaman chyeju gaw kachyi mi sha ya ai. Shaman chyeju gaw na a marang hta masha law law wa Karai Kasang a mauhpa sakse ni hpe hkam la lu na matu re. Karai Kasang a shaman chyeju na a marang hta, na a dum nta masha ni, na a nawku hpung, na a jinghku jingyu ni, na a amyu ru sai ni mahkra hte, na a marang hta Karai Kasang na shaman chyeju hkam la mai nga ai. Dai hpe Chyum laika hta Karai Kasang mung asan sha anhte hpe tsun da sai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 3b daw hta yu shaloi, hpa baw hpe mu lu da nga jang e, Karai Kasang Abraham hpe tsun ai ga re ai. Na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Abraham hpe Karai Kasang shaga la ai lam gaw, shi a marang e masha law law wa, masha amyu shagu, gumring gumrat ai ngu ai shaman chyeju hkam la lu na matu re. Myen Chyum laika hta ning nga tsun ai, သင့်အားဖြင့် လူမျိုးတကာ ကောင်းကြီး ဖြစ်စေမယ်။ Na a marang hta masha law law hpe shaman chyeju byin shangun na. Dai majaw, shaman chyeju gaw nang hkam la lu jang, na a marang e na nta masha ni dai chyeju hpe hkam sha lu nga ai. Hkam sha lu nga ai. Hkye hkrang la gaw nang lu jang, nang sha lu na, rai timung, shaman chyeju gaw na a marang e na nta masha ni, na a amyu ru sai ni, na a nawku hpung, na a uhpung uhpawng mahkra shaman chyeju hkam la mai ai. Nang wa chyeju tawng rai taw jang, na a marang hta na a aru arat ni mahkra de gaw chyeju lu la na re, chyeju hkam la lu na re. Dai majaw, Chyum laika gaw yu shaloi, Dawi na aprat hta yu shaloi e, Dawi a marang e shi a kasha shaman chyeju hkam la lu ai. Dawi a marang e, kawa a marang e, kasha gaw shaman chyeju hkam la lu ai. Dai zawn sha, shaman chyeju gaw anhte a marang hta masha law law hkam la lu na matu re. Mungga chyeju anhte a marang hta masha law law dai mungga chyeju lu la na matu re ai. Dai ndai lam gaw Karai Kasang anhte a ntsa hta yaw shada lam re. Bai nna, ga shaka ningnan hta Roma laika daw kaba 15 kaji 29 kaw mung ning nga tsun ai. Nanhte kaw du yang, Hkristu a gumring gumrat ai hte hpring chyat rai nna du ring ngai, ngai chye nga nngai. Nang kasa Pawlu tsun ai. Nanhte kaw du jang da, Hkristu a gumring gumrat ai hte hpring chyat rai nna du na rai nga ai. Hpring chyat, Hkristu a gumring gumrat ai shaman chyeju anhte kaw du na re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe, dai ni mungkan ga kaw tawn da lam gaw, nambat langai, Karai Kasang a kasha tai let nambat lahkawng, shaman chyeju ginlen na matu re ai. Shaman chyeju galen na matu re. Shaman chyeju gaw na a marang hta na a nta masha ni yawng hkam la mai ai. Hkye hkrang la lam gaw nang kam jang nang lu na, kanu kam jang kanu lu na, kawa kam jang kawa lu na, kasha ni kam jang kasha ni lu na. Dai majaw nta masha yawng hkra hte hkye hkrang la lu na matu grai ahkyak ai. nta masha hte yawng hkra hte hkye hkrang la lu na matu, Karai Kasang a mungga hpe shawng nnan chye la sai, kam sai, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu na shawng nnan hkap la kamsham sai, nang ngai a lit rai nga ai. Hpang jahtum hku na hpungdim dat mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte hkap la da ai, kamsham da ai lam ni n shut u ga, dai ni mungga hte shadum jahprang dat mayu re, tsawra myit hte mungga hte shadum jahprang dat mayu ai. Hkye hkrang la lam gaw nang kam jang nang lu na, nang n kam jang nang n lu ai. Dum nta langai hta, kawa wa sha hkye hkrang la lu jang, kawa wa sha sumsing mungdan du na re. Ngam ai nta masha ni hkye hkrang la n lu jang, ngam ai nta masha ni gaw ngarai de sha rai na re. Dai majaw, hkye hkrang la lam gaw anhte langai hprai hte seng ai re ai majaw, anhte langai hprai dinghkrai lu da ra ai. Hpa majaw asak hte seng ai. Dai majaw, nang lu da ra ai, ngai lu da ra, dinghkrai anhte langai hprai yawng hkra hte gu ren lu da ra lam re. Shaman chyeju chyawm gaw, na a marang hta masha law law hpe hkam la hkam sha lu na ahkang nga ai. Nang kawa wa shaman chyeju hkam la lu jang, na a marang e, na a kashu kasha, na a madu jan, na a nta masha, na a nawku hpung mahkra hte shaman chyeju byin nga ai. Dai majaw, anhte hkam la da lam ni n shut u ga, dai ni, tsawra myit hte, mungga ndaram mi hte e, yawng hkra hpe e, shadum jahprang let n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la sai yawng a ntsa, Karai Kasang grau nna shaman let, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a jahpaw jahprang ya lam hpe mung, matut nna hkam la lu mu ga.